Soi. Apo lagu hobi ang, Soi? Hobi den ang tanyo, baa ko ang tanyo hobi den? Iyo, lagu ang, hobinyo apo? Kok hobi den ang tanyo, anak rock gitulah. Anak rock, anak rock, apo lo anak rock tu? Lai tahu ang jo anak rock tu? Apo tu? Anak rock, nan metal-metal tu ah. Nan metal. Kalau iyo anak rock ang, cubo ang sabuik-an penyanyi rock dah. Kok iyo tahu lah ang. Kok itu nan tanyo tu lah ahli den tu mah. Jan ang tanyo-tanyo juo lai. Cubo bukti, bukti, ah, bukti, jadi, bukti. Den sabuikan se deh. Bukti, men. Iis Dahlia. Hah? Ayu Ting Ting. Hah? Ikke Nurjanah. Hah? Dorce. Hah? Ah, ndak babayo dah. Jaleh itu indak penyanyi rock tu doh. Itu tu jaleh penyanyi dangdut. Nan ang tanyo penyanyi rock tu nan pakai rok yo. Tuan. Baa lo penyanyi rock, awak kecekan, nyo sabuikan penyanyi yang pakai rok. Yo, ang tanyo nan deh, baa nak mangarati saketek alah ang tu mah. Nak manyimak ang tu, tu asa mangango jo bibia lebe ang tu. Oh, penyanyi rok, pakai rok.